بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан бу хастам. Делера салам-маршалла хила Цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна а. ХӀай лераме хьовсархой, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ийманан нур. Муслим шен сахьихь жайнахь далийна, элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ЦӀано ах ийман ду. АлхьамдулиллахӀ аларо терза хьаладузу. СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ аларо стигалана, латтана юккъахь мел дерг дӀалоцу. Ламаз нур ду. СагӀа далар тешалла ду. Собар серло ю. Ткъа Къуръан хьуна я хьуна дуьхьал тешалла ду». Массо а нах Ӏуьйранна арабовлу, шен дегӀаца мах беш, и кӀелхьардаккха я хӀаллакдан. Оцу хазачу дешнийн вай ойла йича, вай ийманашна цхьа тамашийна Ӏаткъам бийриг карор ду вайна. Вайна дукхавезаш волчу элчано боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ЦӀано ах ийман ду». Ткъа хӀун цӀано ю иза? Ламаз эцар ду, лийчар ду, иштта кхийолу цӀано ларъяр ду. Шатру ах бохург ду. Ийман ламаз бохург ду. Ийман бохург ламаз бохучун маьӀнехь дарна тешалла аятехь ду. Байтул-Макъдисан тӀе а бирзина, ламаз деш хилла болу нах къилба хийцале беллачу хенахь, ткъа къилба хийцинчул тӀаьхьа КаӀбатан тӀе а бирзина, цхьа а ламаз ца динера цара. Цхьаболчу муъмин наха элира: «ДӀакхелхина и нах, КаӀбатан тӀе а бирзина, ламаз ца ди цара. Доьхна церан ламазаш». ТӀаккха АллахӀа хӀара аят доссийра: «АллахӀ шун ийманаш зен дойур долуш вац, ай шун ламазаш». Цундела цӀано ах ламаз ду. ЦӀано ах ийман ду. АлхьамдулиллахӀ аларо терза хьаладузу, ай и аьллачу хуьлуш болчу мелано хьаладузу и терза. Хаттар ду: къематчу дийнахь ахь аьлла долу дешнаш а, динарг а, лелош дерг а узуш терза хир ду? Ду. Диканиг, вониг узуш терза хир ду. Дукхах болу нах оцу терзан сурт хӀотто гӀерта, амма цуьнан куц вайна дийцина дац. Делахь, тахана долуш долчу терзийн сурт хӀотто йиш ю хьан. Хьалха яханчу заманахь нахана ши кад болу терза бен ца довзара. Ӏилманехь кхиам хиллачул тӀаьхьа дагар дустуш терза юкъадаьлла, дегӀан дагар дустуш, оьрсийн маттахь термометр олу цунах. Иштта цӀийнан таӀам бустуш терза юкъадаьлла, цунах тонометр олу. Иштта дог детталар дустуш терза юкъадаьлла, ша адамийн йозалла узуш терза ду. Иштта бес-бесара терзаш ду вайна хӀинца. ХӀаваан таӀам узуш терза цхьаьна ду вайна. Оцу терзийн бес-бесара куьцеш ду. И ша дерриге а адамехь долу кӀеззиг Ӏилма а бен дац. АллахӀан Ӏилман хьалха хӀорда чуьра тӀадамел дац иза. Ткъа къематчу дийнахь хир долу терза муха хир ду аьлла хета хьуна? Хаттар ду: адамийн Ӏамал узуш цхьа терза бен хир дуй? Цхьаболчу Ӏелимчу наха хир дац аьлла. Ткъа цхьаболчара цуьнан масийтта терза хир ду аьлла. Дешнаш узуш терза хир ду, ахь динарг узуш терза хир ду, сагӀанаш узуш терза хир ду, марханаш узуш терза хир ду, ламазаш узуш терза хир ду, Дела хьахавар узуш терза хир ду, гергарлонаш узуш терза хир ду. Тешаллин АллахӀан хӀара дош даладо цара: «Шен диканийн терзийн кад беза хилларг зовкхечу дахарехь хир ву. Амма шен диканийн терзийн кад бай хиллачун тӀетовжийла жоьжахатин Ӏин хир ду». Оцу аятехь Дала ца боху цхьаллин терахьца терза хир ду, дукхаллин терахь лелийна Дала. Диканийн терзаш цунна дазлахь, ирсе дахарехь хир ву иза. Ткъа диканийн терзаш цуьнан дайлахь, жоьжахате хир ю цунна. АллахӀ лардойла вай оцу жоьжахатах. «Алхьамдулиллахь» аларо терза хьаладузу. «Субханаллахь валхьамдулиллахь» аьлча, стигалана, латтана юккъахь мел дерг хьаладузу. Ай, стигалана, латтана юккъахь дерг дӀалоцуш мела хуьлу цунна. Ламаз нур ду. ХӀунда аьлча ламазо вочух, ца магийначух вухатуху хьо. ХӀунда аьлча ламазо лай Ӏесачу хӀуманашха гена воккху. АллахӀан тӀебоьду некъ серлабоккху цуьнан, юьхь тӀехь нур хуьлу ламаз дечун. Ламаз нур ду. СагӀа тешалла ду. Ай, хадам болуш тешалла ду иза, сагӀа луш волчун ийман чӀогӀа хиларна. ХӀунда аьлча шен даьхни АллахӀан дуьхьа дӀало цо. Цундела сагӀа тешалла ду, собар серло ю. Собар кхаа тайпа ду. МуьтӀахь хиларна тӀехь собаре хилар, Ӏесачу хӀуманех ларлуш собаре хилар, Ӏовжаме йолчу АллахӀан кхелашна тӀехь собаре хилар. Ткъа и собар серло ю. Боданашкахь хьуна серло луш. Хьуна хаийла, и собар адаман деллачух уггаре дика хӀума ду. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Адаман делла ма дац собарел хаза а, доккха а долуш цхьа а хӀума». Я АллахӀ, собар ло ахь тхуна. Собар серло ю. Къуръан хьуна я хьуна дуьхьал тешалла ду. Ткъа хьуна тешалла маца хир ду и Къуръан? Ахь цу чохь долчуьнца Ӏамал яхь, ткъа хьуна дуьхьал тешалла маца хир ду Къуръан? Хьо цуьнан омранашна хилпа валахь. Хьо и Къуръан дерриге дагахь Ӏамийна вацахь, цуьнца Ӏамал яр хьо дезаш волун дела, и дагахь хууш хьо вацахь, хьуна тешалла хир ду и. Дийнахь, буьйсанна ламазехь иза доьшуш ма хеза хьуна. БӀаьрса ларде аьлла долу аят хьайна хезча, ахь хьайн бӀаьрса лардахь, тӀаккха и хьуна тешалла хир ду. Ахь хьайн бӀаьрса лар ца дахь, хьуна дуьхьал тешалла хир ду иза. Нагахь ламаз де, закат дӀало аьлла долу аяташ хьуна хезча, ахь иза кхочушдеш закат дӀалахь, хьуна тешалла хир ду иза. Хьо хилпа валахь, хьуна дуьхьал тешалла хир ду иза. Цул тӀаьхьа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Массо а нах Ӏуьйранна арабовла, шен дегӀаца мах беш, иза кӀелхьардаккха я хӀаллакдан». ХӀун бохург ду гӀудув? Ӏуьйранна хьалххе аравалар бохург ду. Массо а наха сихо йо, шен дегӀаца мах беш. Ай, ша долу адам шен дегӀ духкуш ду. Ткъа ахь хьайн дегӀ АллахӀан духку я дегӀан лаамашна, шайтӀан духку? ХӀунда аьлча хьо сиха ма ву, мича хӀуманна? АллахӀ резо сихо еш вуй хьо? Я хьайн дегӀан лаамаш а, шайтӀа реза дан сихо йо ахь? Оцу меттехь гучудолу бакъдерг. Нагахь санна дуьненахь АллахӀ резо хьо сихо еш валахь, ахь хьайн дегӀ жоьжахатех кӀелхьардаьккхина хьуна. Амма хьо хьайн дегӀан лаамаш кхочушбан сихо еш валахь, ахь хьайн дегӀ жоьжахати чу кхоьссина хӀаллакдина хьуна. Цундела адамаш декъала хиларна а, дакъазбовларна а юккъехь ду, ткъа хьо мичахь ву? Хьо декъала хиллачарех ву я дакъазбевллачарех ву? ХӀун бахьанаш лелош ву хьо? Хьайн дегӀ жоьжахатех кӀелхьардаккха бахьанаш лелош дӀавоьдуш вуй хьо? АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, и реза волу Ӏамал еш? Я хьайн дегӀ хӀаллакден долу бахьанаш лелош дӀавоьдуш ву хьо? Ӏеса хӀуманашца а, къинош летадарца а, Дала лардойла вай царех. Массо а нах Ӏуьйранна арабовла, шен дегӀаца мах беш, и кӀелхьардаккха я хӀаллакдан. Сийлахь Ӏаршан Дела волчу АллахӀе доьху ас, жоьжахатех Цо вай вортош кӀелхьаряхар. ХӀай тхо мичахь ду гуш волу АллахӀ, тхан къамел хезаш волу тхан Дела, хьох къайлаха хӀумма а дац-кх, гечдехьа тхан къиношна, тхан сакхташ хьулде Ахь, тхан белхаш тхуна атта де Ахь, тхан гӀуллакхаш тоде Ахь. Хьайна дукха дезаш долу, Хьо реза волчу хӀуманна тӀехь тхо нисде Ахь. Амин, я Роббил Ӏаламин. ТӀебогӀучу хьехамехь цхьаьнакхетар ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.